Aboni jorao khorok 1323 sebok twlangjakmani rwng phwrwngnairokni, phiyaba raida se twi sebok twlangjakha hinwi kuchuk dorbar nogo kok kasamani yagulo kerong thwngnairok kerong thwngmani yagulo phano narwgwi manliya sebok kwmajak khorok 1323 ni sebok. Paithago sebok kwmamani kokno uansuk laiwi eba uanamo kwlaiwi khoroksa khoroksa khe deramani eba swngchar yakarmani thwimani. Abo hai kheno Sujit Debbarma mungwi tei khoroksa thwijaokha. Sebok kwmanai khorok 1323 ni bising tongnai Sujit Debbarma o naithok swngchar yakarlangkha. Bini nok Asrambari constituency bai khopjak Bidabil Ramgopal parao. Koktwmao saimankha, brain stroke wngwi GB sak hamnogo thangwi thwikha. Tabuk bwsa khoroksa 7 mani eba tal sinini tongo. Obo hai koktwmani hasteni kebengni bodolni adong Animesh Debbarma bini nogo thangwi nokni borok bai kok sawikha. Bidabil school ni booth center ni cashier Sujit Debbarma, 26 Asarambari ni 8 nombor polling station ni booth committee ni bo cashier hai se. Khub khatung khaja khe samung tangkha bo hai se. Thangnai Bidhan Sabha o bo 10,323 jon ni khoroksa UGT teacher tongmani hai se. Chakri thangmani pore khub depression o kwlaikha. Bini bihik bo gana no achukjak, bini bwsa 7 mas ni hai se. Stroke wngkha bini, stroke wngwi 2 din pore bo thwikha. Chwng tak phai khoj khobor nahar phaikha. Omtwino kwbangma 10,323 jon ni kwbangma poribar depression o kwlaijak hai se. Chwng omono ma chai tongnai chini khomota chini yago phaimani pore omtwi family rokno chwng ma nainai hai se. Tabuk ano onek borok YouTube o nai hinnai nwng tangwi ri maya. Birodhi dolo neta to chakri ri maya hai se. Birodhi dolo neta birod khainai se. Bini bagwino chwng Greater Tipraland no twi choba ma khlai. Constitutional rights ni bagwi chwng choba ma khlai. Tini choba khlai yaphao chini khomota phai sokphaikha, tabukno oro offer si kwlanglai ma khamung chwng. Chwng oro somoi agi khnakha jut sorkar ni amalo montri rok kailai pandao thangphuru hwnkhe offer se ri kabo hai se kaijaknai bwrwi eba kaijaknai chwla no hai. So amtwi din phai mano hai se. Kebono sejalainani kuno kok ya, chwng naio je chini voter rok, chini dophani borok rok, warriors rok, chini party khlaiya phano party ni phataro jara dophani borok rok biyalo kwlai phuru kha dui tong phuru chwng thangma bwsao hai se. Belai kha dukha ang bini photo rok nugwi teibo sinikha kaham khlai hai se. Je dino ang oro nirbachon ni dino oro chini zonal chairman takhuk Bisu bo tongo, bo sara din duty khaikha, acharai bo tongo a dino hai se. Bo to oro khosai rok bo kisa narakjak hai se, ang muitu tongo hai se. Ang khe mo Nagaland ni o cherai boro hinwi onek somoi ang bwkhao proshno jagok hai se. Bo thwikha hai se, bini family ni khoj khobor nahana bagwi chwng oro phaikha hai se. Swrangchati News and Entertainment Channel tubui phaikha Shorod Porikroma eba Osha Beraimung, powered by Kathi Junction, chini hospitality partner, tei Swarna Kamal Jewellers, Krishna Diamonds, chini jewellery partners, co-sponsored khaikha My Chhota School, run by Maple Foundation, tei Arigyo, the complete homeo health solution. Swrangchati News and Entertainment Channel নিবেদন করছে শারদ পরিক্রমা, powered by Kanthi junction, আমাদের আতিথেয়তা পার্টনার, এবং স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, কৃষ্ণা ডায়মন্ডস, আমাদের jewellery partners, co-sponsored by My Chhota School, run by Maple Foundation, এবং আরিগ্য, the complete homeo health solution.